ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaser te seryet ay wita alawas anapauluan. Krimen, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Adaman nadlaw ko kanibos. Iso lang nga ruden tinayranod iti kinabaknang ni madam. Kasla saan man laan nagladingit, idi nakamasayag ni madam. Ado ti mangibagbaga iti kastana nang napatpatigkan kwa na ti kwarta ngam ti asawa na. Jay samot sa nikwa day di madam ti kinayat na. Kastamot ti ko na ti daduma ngam amok na anang. Ay, sayang mat. Taubing pa'y apimusay gapo iti sakit na. Ita, ni Sir tinagbalin abos iti negosyo da nga gasawa. Ay, naan-anos ni Madam ngam ni Sir Salvador. Hawam mo sabali amang tawid iti sa nikwana. Tawan ka ngarud anak da. No apay mat anasapa ni Madam anang panaw iti negosyo na? Adapay kitatap ti daduma nga mga no saan nga amo ni Sir nga imanihar ti negosyo ti asawa na. Kastamo ti madlaw ko Makita na amo namot lang ti aramiden na. Imbag ta nakaumay ka ti balay, sika nga ahente ti life insurance. Adda ka din napatag nga ibagayo, sir? Damagam no da napateg nga ibagat. Binulan ka idi nga umay gapo iti life insurance plan ni bakat ko. Ita tanatayon, di ka mat umumayan. Dakkel ti binaybayadan na. Ha? Kasano nga umayak? Kat awan mat nga rudan ni Madam, sir? Anya? Saan ka ni arumbeng nga ipagnam ti papeles, tapno maalak mat ti benepisyo tinagawan nga asawak? Rumbang ada kayo ti mangipag na, sir? Dakkel ti maalak no maipagna ti papeles. Makumikumak. Ikan ka iti bingay mo no ipagnam ti papeles. Kanayon ko kat nga ron iti opisina yo. Bingay ko, kunayo, sir? Saan ka di at agigamit ti uging kat maugingan? Alam na iti kasapulan kan pirmaak. Iyag mo iti opisina. Sika ti mangipagna iti amin. Areglado, no kasta ti saritaan, sir. Agtinulong kayo kanisali nga ahente ti life insurance plan na di asawak. Dakkel ti binaybayadan mi. Isa dakkel mo ti benepisyo amaalak. Huwan, sir. Asikaso madagos no anya nagiti kasapulan. Tapno mabit na maalak ti benepisyo kiti insurance na. Sige, sir. Taidamag ko dagiti kasapulan tapno daras ti panakaipag na ti amin. Agunay ka nga rin. Awan pa'y mo ti aramida mita. Sarakam ni Sally nga ahente ti insurance iti opisina na. Matungpal, sir. Masurunak iti dadya nga ahente. Nalay nga mangguyugoy iti miyembro. Ngam no may papan iti maala a benepisyo. Masapol at ang danan. Mangguyugoy siguro tinaypaakam at trabaho na, sir. May sakamot. Iso nga rod ti kanayo na mapaniti opisina da. Pati mangitrabaho iti panang-claim iti benepisyo ko maket trabaho na. Ta ahente kat nga ron. Sir. Kaya't na ti umawat iti kwarta no agsinger. Ngam di na kayat amay baon no may papaniti panang-claim iti benepisyo. Peste iti rupat kwarta. Napanam ka di. Aday baga ni Sir papanantang awan kamat. Nalpas kumutan nga intulod ni sa radyo opisina. Mapan kong tusukunan, intun malpas ti opisina. Kalpasan ko mangin tulod mo akat saan ka apimanaw ta ko na mapantay di nang ibaw na kanyak. Si kamat lagayam ti imbaw na. Apay masapol nga daak. Si kangarot ti driver. Diyay lugan nga iman manehon ti pagluganan ta kumaanapan. Awan mat imbaga ni bus kanyak akasta. Rumbang ka di ataksi ti pagluganak no adda ibaw na apapanak. Panunutom mamad. Apay kumangay a panunutak. Bukod mo aparikot dayta. Tasikakat nga rod ti imbaw na. Nagalas ka ti panagniw-niwat na. Managing bubukod. Nalpas ka di amin nakasapulan tapno maalag ti benepisyo iti life insurance? When, boss,
Masapol nga agpakita kayo ija opisina tapno maalayo. Nasaya at no kasta. Mapanak nga Ruden no nalpasami na napapeles na. Dahil tatimbaga ti ahente ti insurance, boss. In kayo i-claim. Pag mayatan no ma-insure ti tao, tapno adanam naman, no daytoy ket pumusay. Pagsayatan ti beneficiary, sir. Ada nga min maala no kasjay. Huwag ngagpeso. Ita, adda maalak iti life insurance. Boss, ijay ka di opisina yun ti papanantayo ita? DJ Insurance Company. Inakalang ti life insurance tinagawan nga asawa. Damag ko. Dakkel samat ka no ti maalay jay, boss. Iso nga ron nga in-insure ko ti asawak. Tapno adda maalak no daytoy ket pumusay. Boss, no da kayo mat nga iti pumusay. Asino mat ti mangalay ti benepisyo yo? Di mo man damagan day ta kanyak. Saan ko nga in-insure ti bagig, taamok asaan ko amaala. Awan mat gamin beneficiary yo, boss. Awan mat anak yaw. Saan mo man nadadailan ti mod ko? Mabayag pa, mabasamak day ta kanyak. Jayin kariyo abingay ko ngay, sir. Mayat gayam, ti pan naka-insure na di asawak. Iti life insurance. Ta dakkel ti maalak. Ang pa-insure kayo mat nga ron, sir. Asino kumangay ti mangala? Mabayag pa day ta abanag kanyak. Kasano ti pan nakaamuyo? Ang mabayag pa'y kada kayo, sir? Basta day ta ti mariknak. Mabayag pa'y. Nasalsalon atak pa'y ngamnuang. Ibalakad ko nga ag-apply kayo mat iti life insurance plan nyo, sir. Saan nga ron? Saan kumatla nga pa kay nanudan? Inton adan to asawak. Isunto, ti yalaki ti life insurance plan. Kaya tiyo asawan, mga sawa kayo pa'y, sir? Apay, adda ka din nakaskas daw iti dayta. Kabalak pa'y mo. Adya ka diti kunayaw a pagsaritaan tayaw, sir. Agsagana ka tayntong dumanon ti tiyempo. Sika ti pagbalinag a caretaker ti vacation house ko iti isla. Ha? Saan ka day ang naiputputong day jay nga isla, sir? Jay laeng balayaw ti naipatakder a balay ijay. Adya kumano kasta. Adamat sweldo nga agyan ijay. Asino kumatikadwak ijay ngay, sir? Adan to kadwa mi ijay. Tiyak balin na reyna ti isla. Asinaw kun kaanaw, sir? Saan ko pa nga muno ka ano kung asinon to ti kadwa mi ijay? Saan nyo nga amaw no kaano kun asinaw? Mabalin ka di mo ti kasta, sir? Asino ti boss? Sikaw ano siyak? Basta sagana ka. Itaman pa nga da chocolate ken rose iti lamisaan ko. Asino nga ta tinangikabil? Di tagayam lamisaan mo tinangikabilan ni boss iti impagatang na kanyak a rose kan chocolate. Iti anyaga po nga ikanak ni boss iti kastoy. Ay, no. Nagasat ka. Amumon ti kayat asawan da ita. Imposible da ito eh. Nabiit pa'y anatay ti asawa ni boss. Nabiit man kan nabayag. Makuna abalo ni boss. Pudno nga ta da ito eh. Imposible ka di pay, kat makit-kita ti dua matam. Iso asong bata mo ni boss. Kasano kumasong bata, kat di nakpay mat inaram. Inton armen na ka. Saan kan ngagpakipot pay? Baknang ko naman. Lusong batan na. Ikasar ka ada ko si Tiami na simbahan. Ikarik, ngagbalin ka reyna iti pagtangak. Ikanak pa'y kumaitinan anay agundaway kung agpanunot, boss. Lusong batan nak, di na ko nawagan iti boss. No di kat sikan ti awagak iti boss. Kasano kumasyak ti awagan niyo iti boss? Sikan to ti boss ti posok. Patket nga imnas wano sanyata.
Ta nagbalin pa yan asan yata kada imnas ti awag yung kanyak, boss. Adi penak ti pusom. Amin to akid dawam kanyak. Itad ko. Kas itinako-nakon, boss. Ikanak pa itinan-anay agundaway ngagpanunot. Di mo ko maunay baybayagan. Patke kasanyata. Ang mga lo'y patay ko lo din aksumbata na dakos. Nalabas samat dahitan, boss. Saan ang nalabas? Patke kasanyata. Pudno unay ti bagbagak. Ore matinag amin ang bituan iti tangatang no saan apudno. Dado, sugsugam ni Cherry tapno sungbatan nak. Ipasiguradok, boss. Sungbatan na kayo dayjay. Oh, pagkuna masungbatan nak. Basta ikariyo kan kuana, apagbalinan yu aray na. Imposible, adi matignay ti puso na. Oh, iso ti pagbalin na ka Reyna iti vacation house ko iti naiputputong nga isla. Ha? Ni, anya nga iti aramiden na ijay, boss. Oh, Reyna nga rod, saan ka di? Reyna? Hmm, Ang apay nga ijay pa, boss. Awan pulos ti tao ijay. ano, kaya't mo tiyag presenta na kadwa na ijay kat patgan ka, Dado. Boss, No, lakit na matulungan nak kat mapasungbat ko. Adaitid ko akong gunam. gungguna. Nangag mo timbaga, gongguna. Oh, madi ka pa iti gongguna. Ay, kaya't ko launay boss. Gungguna ko naman. Makitam ka di tinapintas asabong kan chocolates nga intad ni boss. Ha? Adda manan? Sungbatam nga minen. Amom ka di, nga imbaga na kanyak, apayaramidan nakakano iti dakkel kan napintas abalay. Si kakano ti agbalin aray na, iti dayjay apagtangan. Agpaiso ka diti magbagam? Agpaiso ko naktumat. Promise, takes my heart. Uray magusing amin anwang kas kadabaka. Agpaiso ti ibagbagak. O sige. Saan mo pa'y nga rod nga ibagbagakan ko, ana? Song batak, no idarirag naman ang tipanggap na kanya. Saan mo nga ibaybayag? Kunana ngamin, nga ay ayatan na kalaunay. Ang amno kano pakaragsakam, nga iti sabali alalaki ti pakiasawaam, ited na ti pagragsakam. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Ited na nga ron ti pagragsakam. Kaya't naasawan, iti sabali ti pangtedan na, iti dakkel nga ipapaaramid na a mansyon. No agpaiso ti imbaga ni Dado nga danto mansyon ko. Naggasatak no kasta. Song batak man langan, tapno dinan ibawing iti sabali. Kat ang mga numaawan anak pa iti mansyon. Oray tong palbiag ko nga agtrabaho hak, sa anak ang makapaaramid iti mansyon. Ngam no makiasawa ak ni boss. Jackpot adi na oras. Boss, ibagayon ti kayat yung ibaga ka ni Cherry. Masigurado kasungbatan na kayon. Pagkuna masungbatan nak. Basta ipanamnamak asungbatan na kayon, boss. Dayta ti imbaga na kanyak. No kano agkapoy-kapoy kayaw. Diyay may nga agar-aram ti sungbatan na. No kasta, adda karibal ko. Damag ko ket doktor samat ka no, boss. Isong agawaan nyo, tapno saan ang makauna tinasaw a doktor. Ay, masapul nga rod nga gunaya kon sakbaya maladaw ti amin. Saan yung adakdakamatan kan kwa na, ti maipapan iti doktor. Tama nga nung maipalagip kan kwa na. Ket paayin na kayaw. Sige. Masapul nga agalibtakak. Agalibtak ka, tapno maalak ti gungguna, nga ingkarim kanya.
Inta pa'y basit iti restaurant iti asideg. Tadda na patay nga pagsaritaan ta, Cherry. Saan ka di ang mabalin adito yung nga ibagan o anya dayta, boss? May mayat no saan alitoy. Intay ti asideg nga restaurant. No saan, agpili ka no sa dino ti kayat mo apapananta. O sige, boss. No dayta ti kunayo. You're the boss. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te seryetay ita alawas ang napauluan. Krimen, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Bergie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay